Diolch yn weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma ger dyfron, ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, ac yn gofyn i ti'n helpu ni, i ni'n cyffesu'n gwendid yn tuedd i grwydro, ac i ni'n gofyn i ti i'n tywys ni at droed y groes, ac y byddwn ni yn dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr di'n plith tywallt ysbryd arno, mi ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwneud ni ddechrau trwy ganu'r emyr i 530, 530, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. 530 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Medi 21. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r un heistedd emrif 467. 467.
Gydawyn darlleniad o'r Rhufeiniaid y 10fed bennod. Rhufeiniaid pennod 10 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. O frodyr, gwir ewyllus fy nghalon am gweddi ar ddiw dros yr Israel sydd iachawdwriaeth. Cynnes yr wyf fi yn dist iddynt fod ganddynt sel diw eithir nid ar ôl gwybodaeth. Cynnes hwynt hwy heb wybod cyfiawnder diw ac yn ceisio gosod ei cyfiawnder ei hunain, nid ymostyngasant i gyfiawnder diw. Cynnes Crist yw diwedd y ddeddf cyfiawnder i bob un sy'n credu. Cynnes y mae Moses yn ysgrifennu am y cyfiawnder sydd o'r ddeddf, mae'r dyn awnel y pethau hynny a fydd byw trwyddynt. Eithir mae'r cyfiawnder sydd o ffydd yn dywedyd fel hyn, na ddywed yn dy galon, pwy a esgyn i'r nef, hynny yw dwy'n Crist i weired o ddichod, neu pwy a ddisgyn i'r dymder, hynny yw dwy'n Crist drachefn i fyny oddi wrth y meirw. Eithir pa beth y mae efen i ddywedyd, mae'r gair yn agos atat, yn dy enau ac yn dy galon, hwn yw gair y ffydd, yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu. Mae os cyffesu addennau yr arglwydd Iesu a chredu yn dy galon i ddiw ei gyfodi efo feirw cadwedig fyddi. Cynnes ar galon y credir i gyfiawnder ac ar gennau y cyffesur iachawdwriaeth. O blegyd y mae'r ysgrythyr yn dywedyd, pwy bynnag sydd yn credu yno ef, ni chywilyddir. Cynnes nid oes gwahaniaeth rhwng iddew a groegwr, o blegyd yr un arglwydd ar bawb sydd o lidog i bawb a'r sydd yn galw arno. Cynnes pwy bynnag alw ar enw'r arglwydd cadwedig fydd. Pa fodd gan hynny y galwant ar yr hwn i chredasant ynddo, a pha fodd y credant yn yr hwn i chlywsant amdano, a pha fodd y clywant heb bregethwr, a pha fodd y pregethant onest anfonir hwynt. Megis y mae'n ysgrifenedig mor brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tangnefedd, yr rhai sydd yn efengylu pethau daionus. Eithir nid i fydd hasant hwy oll i'r efengyl, cynnes y mae Eseias yn dywedyd o arglwydd pwy a gredodd i'n hymadrodd ni. Am hynny ffydd sydd trwy glywed a chlywed trwy air diw. Eithir meddaf o'n i chlwsant hwy, yn ddiau yr holl ddeiar yr aeth ei sŵn hwy, a'i geiriau hyd derfynau y byd. Eithir meddaf, o'n i wybu Israel, yn gyntaf y mae Moses yn dywedyd, mi a baraf i chwi wynfydu trwy rai nid i'w genedl, trwy genedl aneallus ych digiaf chwi. Eithir mae Eseias yn ymhyfhau ac yn dywedyd, cafwyd fi gan yr rhai nid oeddynt yn fy ngheisio, a gwnaed fi yn eglur yr rhai nid oeddynt yn ymofyn amdanaf. Ac wrth yr Israel y mae'n dywedyd, ar hyd y dydd yr estynais fy nwylo at bobl anifydd ac yn gwrth ddywedyd. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaiddef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti unwaith eto ar sil arall, ar gyfle arall i ddod i dy di, i geisio dy wyneb i ganu dy fawl a dy glodydd, ac i geisio dy wyneb, ceisio clywed am ffyrdd iachawdwriaeth, ceisio clywed sut y mae modd bod yn blentyn i ti, ceisio'r sicrwydd hynny, ein bod ni yn blant i ti, ceisio dy foliannu di, am ddarparu ffordd o heddwch, ffordd o faddeiant, ffordd i gael bywyd tragwyddol. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn hyn o beth, i ni yn diolch am y fraint fel dy blant i ni'n cael i ymgynnull ynghyd gyda'r saint o Dduw, gyda brodyr a chwiorydd yng Nghrist, yr fraint o cael dyrchafu dy enw ac i ganu dy glodydd, ac i ni yn gofyn o Dduw ar i ti'n helpu ni i sylweddoli ein cyfrifoldeb a'n braint. O Dduw, mor aml i ni yn gallu dod i oedfa ac yn gallu meddwl a disgwyl beth i ni'n mynd i gael allan o'r oedfa. Maddau ni am hyn o Dduw. Maddau ni nad ydym yn dod i'r oedfa yn ddigon aml yn meddwl ein cyfrifoldeb ni o dy foliannu di, o dy ddyrchafu di, o weddio y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. O Dduw, mae yna le gennym i geisio, i dyfoliannu, i ganu, i weddio tra yn gweddio ar y cyd nawr, ond bod ein cylonau ni yn gweddio ac wedi ei dyrchafu tuag at y ti. Ac wrth i ni ganu o Dduw, mae nid dim ond canu i helpu'r gynulleidfa, ond i ni yn canu
diolchiadau o'n calonau am ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, helpa ni i sylweddoli beth yw ein braint a'n dyletswydd mewn oedfa. Paid a gadael i'r un drwg i beri i flinder corfforol ein llethu ni, i feddyliau i ddod ar ein traws ni. Fydd y sibrydion yr un drwg yn dod o Dduw ac yn peri ni beidio ceisio dy wyneb di. Un peth y mae'r un drwg am i wneud yw'r rhwystro dy ddyrchafu di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn ystod yr oedfa i beidio gadael i'r un drwg i'n rhwystro ni rhag wneud yr hyn sydd yn bwysicach nag unrhyw beth arall yn y byd i ddyrchafu dy enw. Ac yna wrth i ni adael y lle yma, y bydd e am ein rhwystro ni rhag byw ein bywydau fydd yn dyfoliannu di. O Dduw, helpa ni o Dduw o ddydd i ddydd i fyw bywydau sydd yn ddyrchafu di, yn dyfoliannu di, yn y ffordd i ni'n siarad, yn y ffordd i ni'n meddwl am eraill, yn y ffordd i ni'n ymateb i sefyllfaoedd, yn ein dewisiadau ni o Dduw, ym mhob rhan o'n bywydau, gad i ni i dy osod di yn gyntaf ac yn flaenllaw yn ein bywydau. Helpa ni yn hyn o beth i ni yn cyffesu o'r newydd. Mae crwydro yw ein hanes ni. Mae crwydro a troi i'r dde ac i'r chwith yw ein tuedd ni. Madde ni a helpa ni i ni geisio i fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. Felly o Dduw, tywallt ysbryd arnom nawr, bendithio ni'n helpa ni yn ein haddoliad. Diogela'n hamser ni, parato ni ar gyfer wythnos arall. Helpa ni brofi dy bresenoldeb gyda ni. Felly o Dduw, tir lawr ein plith. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni ganu am yr rhif 183, chwi yneidiau pam y crwydrwch fel tarfedig braidd o dref, ffôl galonau pam y cefnwch ar ei ryfedd gariad ef. 183 gen i sefyll i'w chanu.
Ddawyn testyn o'r Rhufeinied y 10 bennod a'r 3 adnod. Rhufeinied pennod 10 ac adnod 3. Canys hwynt hwy heb wybod cyfiawnder Duw ac yn ceisio gosod ei cyfiawnder ei hunain, nid ymostyngasant i gyfiawnder Duw. Nawr, i ni'n sicr, neu fe ddylsen ni fod yn sicr o gredu yn sofraniaeth Duw. Ac yng nghyd-destun hynny, i ni yn credu fe all Dduw ddefnyddio unrhyw neges, unrhyw destun, unrhyw bregeth, gan unrhyw bregethwr i arwain y neidiau tuag ato. I ni'n gwybod hynny, ni'n gwybod trwy gan i emyn efallai. Ac falle un gair neu un pwyslais ar air y mae'r ysbryd yn gallu defnyddio hynny sydd yn rhan blaenllaw o arwain rhywun at Iesu Grist. I ni'n credu hynny, i ni'n gwybod ei fod yn bosib. Dwi'n cofio pan yn rhan o'r gwaith awyr agored ar Gornel Street ac o'n i'n cael canu am yna, neu lawr yn y parc blynyddoedd yn ôl. Ac dwi'n sicr mae yna le mawr i bregethu yn y pwlpit ac ni ddylid hynny byth ddiflannu. Ac mae trwy ffolinau pregethu, ond i ni'n gallu dod â neges yr Efengyl mewn 2 funud hyd yn oed. Ac yn aml yn meddwl pan ar y stryd a rhywun yn cerdded heibio wrth gyhoeddi'r Efengyl, fe all un frawddeg, un rhan o frawddeg, fe all yr ysbryd defnyddio hynny yn ei sofraniaeth i arwain rhywun i ddod i ymddiried yn Iesu Grist. Dwi ddim yn bosib i ni wadu hynny, mae rhaid i ni gredu yn sofraniaeth Duw a mae'n gallu gwneud y pethau hyn. I ni'n gwybod gall un fod mewn capel neu eglwys sydd yn gwbl wrthyn i'r Efengyl ac i rywun ddod i gredu. Na, mae hwnna'n rhyfedd ond diw e. Ond os ni'n credu yn sofraniaeth Duw, fe all cael rhywun sydd yn pregethu ac yn pregethu gai a thrawiaeth ac eto gyd cael ei hachub nad yw'r gwir yno. Nawr, dydy hynny ddim yn cyfiawnhau mynychu mannau o addoliad lle nad yw'r gwir yn cael ei phregethu, nad oes na addoliad parchus. A dyw e ddim yn cyfiawnhau gai a thrawiaeth, ond dydych chi ddim yn gallu cyfyngu sofraniaeth Duw. Mae e'n gallu dod ag argyhoeddiad, mae'n gallu goleuo'r enaid, mewn unrhyw ffordd y mae e'n dymuno, ond i ni'n gwybod ei fod e wedi roed y canllawiau i ni ar beth yw eglwys, beth yw capel, beth yw addoliad, sut i addoli, sut i bregethu, ond i ni hefyd yn gwybod y mae e'n gallu yn ei sofraniaeth dod ag argyhoeddiad. Yn yr un ffordd, gall rhywun, hyd yn oed nawr hyd yn oed, fod yng nghanol rhyw lefydd o anfoesoldeb a phechod. Ond nid yw hynny'n bosib. I rhywun nawr fod yng nghanol rhyw le sydd yn dywyll ac yn llawn o fryntni ac anfoesoldeb y byd yma. Ac yna i'r ysbryd dod ac i argyhoeddi'r enaid o bechod hyd yn oed yn y fath le. Rhaid i ni gredu fod hyn yn bosib. Ond yma, am unwaith eto, i ni amanelu ein neges ni falle nid at y rhai sydd y tu allan ac efallai y rhai sydd wedi dod i'r oedfa am y tro cyntaf, ond i ni'n gwybod pan ni'n anelu ein pregethau ac ein negeseuon tuag at y crefyddol. Dyna'r bwriad heddi. Mae'r neges yma wedi cael ei anelu tuag at y crefyddol yn ein plith ni. Chi sydd yn dod i'r capel yn reolaidd. Ond i ni'n credu yn sofraniaeth Duw y fe allai ddefnyddio'r neges yma petai rhywun yn gwrando ar y we sydd erioed wedi bod i gapel ar blaen, erioed wedi clywed ffordd iachawdwriaeth y blaen, fe allai ddefnyddio hyd yn oed neges fel hon yn ei sofraniaeth i achub rhywun. Ond fan hyn, y neges i ni'n anelu, dyma beth yw bwrdwn y neges tuag ato chi sydd yn ffyddlon yn y capel o sul i sul. Rhai sydd yn honni dilyn Cristnogaeth o ryw fath. Fel yma'n y Rhufeiniaid, mae Paul yn cyfeirio ac yn herio y rhai crefyddol, yr Iddewon. Mae e'n dod wyneb yn wyneb ar Iddewon crefyddol ac mae e'n cyfeirio atyn nhw, mae'n siarad yn nhw, mae e'n anelu atyn nhw. Mae e am ddangos iddyn nhw sut nad oeddent yn rai a fyddent yn etifeddu teyrnas Duw, ei holl crefydd nhw. Ond hefyd, mae e'n amddangos sut gallant etifeddu teyrnas nefoedd. Felly sefyllfa mor debyg yma i ni'n ei weld ar hyd a lled ein gwlad ni, ymhlith yr ychydig sydd dal yn grefyddol, y bwriad heddiw yn yr oedfa hon, yw efallai i ddangos i rai ohonoch chi sydd wedi gwneud proffes efallai.
neu sydd yn grefyddol ac yn grisnogol. Falle nad ydych chi wedi deall. Achos dyna beth yw'r sefyllfa y mae Paul yn ei wynebu. Roedd yn gwynebu rai mwyaf ffyddlon. Mi fydden nhw'n siŵr o fod mor foesol, mor lan. Mi fydde ganddyn nhw rhyw fath o hyn bydden nhw'n honni. Mae nhw yw'r rhai fwyaf tebygol o gyrraedd teyrnas Dduw. Ac yna mae Paul yn mynd atyn nhw'n dweud ydych chi ddim yn mynd i'r nefoedd. Dyna beth mae'n dweud. Ac felly os dewn ni a hwnna i'n cyd-destun ni heddi, mi rydyn ni heddi yn edrych ar y sefyllfa ac o ran beth sydd gyda ni nawr ac efallai rhai sydd yn gwrando ar y we, beth i ni am cyfeirio fan hyn yw'r neges yma teg at rai, falle, llawer o'r rhai crefyddol yn ein hoes ni nad ydyn nhw wedi deall. Ac i ni'n anelu'r neges tuag at rheini. A fydde rhywun yn troi rownd yn dweud, mi roedd y neges yna wedi pwyntio tuag at fi. A mi fydde ni'n dweud, oedd, mi roedd e. Mi roedd e. A falle bydde rhywun yn dweud, roedd hwnna tipyn bach yn rhy blaen. Wel, wrth gwrs i fod e. Achos os na diwedd, ydyn ni ddim yn ysgrythurol. Mi roedd Paul mor blaen ac y gellir bod tuag at bobl mor gryfyddol, yr oedden nhw yn cymryd yn gwbl ganiataol eu bod nhw'n mynd i'r nefoedd. Ac felly rhaid i ni fod yn siŵr ble ni'n sefyll. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar beth yw baich yr apostol Paul, ac yna yn ail balchder dyn, ac yna bywyd yng Nghryst. Wel, yn gyntaf, baich Paul. I ni'n gwybod bod gan Paul faich drom drost yr Iddewon. Os ewn ni nôl penod i'r 9fed benod ar 2 adnod gyntaf. Adnod gyntaf o'r Rifeiniaid penod 9, grandewch, ond nid yw hwn yn profi fod ganddo fe faich drost yr Iddewon. Y gwirionedd yr o'i fi yn ei ddywedyd yng Nghryst. Nid wyf yn dywedyd celwydd, am cydwybod hefyd yn cyd-ystolaethu am i yn yr ysbryd glân, fod i mi dristyd mawr a gofid di-baid i'm calon, canis mi a ddymunwn fy mod fy hun yn anathema oddi wrth Grist dros fy mrodyr, sef fy nghenedl yn ôl y cnawd. Nawr, os nad yw hwnna'n dweud wrthoch chi bod ganddo fe faich dros yr Iddewon. Nawr, beth am ni ddefnyddio'r geiriau hynny dros Gymru? Sut o'ch chi'n teimlo wythnos diwetha? Dwi'n dwlu gwylio'r Eisteddfod. Dwi'n gwybod sydd o'n rhyfedd, dim wedi cystadlu llawer, wedi peth, ddim llawer dros y blynyddoedd, ond os dwi'n gallu, dwi yn mwynhau eistedd a gwrando ar Eisteddfod. Allen ni wrando pethau amser a fi trwy'r dydd, a neu cael yn y cefndir, gwrando ar y canu, a gwrando. Ond pan i chi'n gweld y miloedd o Gymru, a chi'n meddwl, ble mae'r rhain yn sefyll i feddwl beth oedd yng Nghymru? Beth oedd yn ein gwlad ni blynyddoedd yn ôl? Sy'n eisiau mynd ôl yn bell yn ôl, chydig bach efallai cyn fy ngeni fi, chydig o flynyddoedd yn unig cyn fy ngeni fi, mi fydda'r capeli mewn orlawn. Ond yn ystod fy mywyd i, hanner canrif, mae'r dirywiad wedi bod yn anferthol. Mae wedi bod mor sydyn a mae wedi bod yn un llawn. Mae'r dirywiad bron wedi gwblhau. Mae'r capeli wedi gwacau yn llwyr bron iawn. Bron iawn nad yw'r efengyl cael ei ffrigethu. Ac os yw e, fe gewch chi rhyw ganu gwirion bydol yn digwydd, mi gewch chi rhyw eitemau i gadw'r plant yn hapus, a fe gewch chi rhyw bregaeth sydd yn dod â Iesu Grist mewn, a beth yw Cristion, ond fe fydd na lot o beth eraill i wneud yn gysurus. Ac felly dyna yw y byd efengyledd sydd yn caniatáu chi fynd allan y gyfed, a partio, a gwrando ar gerddoriaeth roc sy'n llawn anfoesoldeb, a rhyw guriad sy'n ddieflig, a sy'n meddwl, mae hwn yn iawn. Dyma beth yw'r byd efengyledd. Mae'n popeth yn iawn i chi cael wneud y pethau hyn. Mae popeth yn iawn i chi cael torri'r saboth. Mae'r byd efengylau, dim hyd yn oed y byd crefyddol. Mae'r byd crefyddol wedi cholli ddi ers degawdau. Dydyn nhw ddim yn pregethu dim byd. Dydyn nhw ddim yn credu dim byd o'r Beibl. Yr unig beth maen nhw'n credu yn y Beibl yw byw yn dda. A sa'n nhw'n deall beth yw byw yn dda? Maen nhw fel yr Iddewon. Maen nhw fel y Phariseaid. Dim gwell, ond mae'r byd efengyledd yr union yr un peth. A sut mae hwnna'n eich chi deimlo? Wel, oni ddyle fe'n eich chi deimlo fel hyn, gwirionedd, yr wyf yn ei ddywedyn yng Nghryst, nid wyf yn dweud celwydd, am cydwybod hefyd yn cyd-ystolaethu am un yr ysbryd glân, fod i mi fel Cymro, dristyd mawr a gofid di-baid i'm calon. Ond ydych chi'n drist am ein gwlad ni? Y wlad fwyaf breintiedig yw Cymru yn yr holl wledydd y byd, allwch chi ddweud. Fwy o ddiwygiadau yng Nghymru nag unrhyw wlad arall. A ble i ni nawr?
yn canu pethau gwirion, yn llawn bydolrwydd yn ein heglwysi ni. Ble i ni arni? Odi yn peri tristyd mawr i'm calon. Adnod 3 o benod 9. Canis mi a ddymunwn fy mod fy hun yn anathema oddi wrth Crist dros fy mrodyr, sef yng nghenedl yn ôl y cnawd. A ydych chi yn drist dros Gymru? A ydy Cymru yn torri'ch calon chi? Bod nhw'n chwarae a chrefydd o'r ychydig sydd yn gryfeddol. Mae chwarae unwaith eto am heno 10, adnod 1 o frodyr, gwir ewyllus fy nghalon, am gweddi ar ddiw dros yr Israel sydd iachawdwriaeth. O, ei weddi fe dros Israel, a'n gweddi ni dros Gymru, yw beth iachawdwriaeth. Ond yr oedd yr Iddewon, mae'n rhyfedd yw e, yr oedd yr Iddewon yn gymaint o elynion i'r apostol Paul. Falle fwy felly o feddwl am pwy oedd Paul. Yr oedd Paul yn un o'r Phariseiaid fwyaf strict fuodd erioed. Ac ni'n gwybod ei fod yn un o'r rai mwyaf galluog fuodd erioed, achos maen nhw'n dweud am apostol Paul yn un o'r dynion mwyaf galluog yng nghanes y byd. Ac felly, pan i chi meddwl am statws Paul fel Phariseiaid, ac yna iddo droi, iddo fod yn Gristion ac yn efengylaeth a phregethu'r efengyl, wel dyna chi sioc i'r Iddewon. A dim syndod bod nhw'n ei gysau. Mae Paul yn mynd i wneud niwed mawr i'r Phariseiaid, achos yr oedd hwn mor flaenllaw, ac nawr y mae e'n pregethu'r efengyl, ac yn enlynion i ni, ac mi roedden nhw yn ei gasau, ac chi'n gallu deall pam feddwn ni mewn munud bach nawr, i chi'n gallu deall pam roedd yr Iddewon yn cysau Paul, a chi'n deall pam fod Cymru yn cysau pobl efengylaeth, gwir efengylaeth hynny yw. Mae Cymru mwynhau pobl efengylaeth modern achos maen nhw'n mynd gyda nhw i'r tafarnau, maen nhw'n mynd gyda nhw i'r cyngherdau roc, maen nhw'n mynd gyda nhw ar y sil a torri'r saboth. Felly does dim lot ots gyda'r byd Cymreig bellach am y pobl efengylaeth, ond y gwir efengylaeth, maen nhw'n ei cysau nhw. Pam? Yn yr un rheswm, roedd yr Iddewon yn cysau Paul. Ond mae Paul am iddynt wybod, ei hatgasedd, yr hyn oedd yn ei galon. Mae Paul yn dweud wrthyn nhw, ei ddymuniad yw ei iachawdwriaeth, mae e'n torri galon drostyn nhw, i chi am fy lladdu, i chi yn fy nghysau, i chi'n gwneud hwyl am fy mhenni, mae fy ddymuniad yw eich iachawdwriaeth, dymuno Paul y byddant yn cael eu hachub, byddant yn profi gwir droedigeth. Mae e'n fwy na beth sydd yn ei galon, mae e'n wir ddymuniad sydd yn ei yrru fe. Gymaint felly mae'n dweud rwy'n gweddio drostoch chi. Hyn oedd ei weddi, hyn oedd ei fwrdwn, hyn oedd ei farch. Nid yn unig am yr oedd am iddyn derbyn o iachawdwriaeth Crist. Mae e'n dweud, dwi am i chi dderbyn o iachawdwriaeth Crist. Dwi am i chi brofi'r heddwch. Dwi am i chi brofi maddeuant pechodau. Dwi am i chi gael y sicrwydd eich bod chi'n mynd yn efo. Dwi eisiau chi fwynhau be dwi'n mwynhau o'r profiad ges i ar y ffordd i Damascus. Dwi eisiau chi brofi hynny. Dwi eisiau chi brofi iachawdwriaeth. Ond mwy na hynny hefyd, dwi ddim am iddyn nhw ddioddau condemniad. Mae e'n gwybod mae'r rhain yn elynion iddo fe. Mae'r rhain yn ei gesau. Mae'r rhain am ei ladd ond mae Paul yn dweud, dwi ddim am i chi gael eich condemnio gan ei fod yn gwybod yr hyn mae'n ei olygu. Mae hyn yn faich ar ei enaid. Pan mae'n ystyried beth yw diwedd y digred, mae Paul yn dweud, dyw e ddim yn dymuno hyn ar neb, dyw e ddim yn dymuno hyn ar yr Iddewon. A dyna yw ein sefyllfa ni, allech chi ddweud, i'r Cymru. Dydyn ni ddim yn dymuno condemniad ar Gymru bod Cymru wedi dod â gau athrawiaeth i'r pwlpidau. Ac bod y byd efengyledd wedi dirywio i'r fath raddau lle maen nhw wedi caniatáu bydolrwydd mewn addoliad ac mewn athrawiaeth ac mewn bywyd. Dydyn ni ddim yn dymuno niwed, dydyn ni ddim yn dymuno condemniad, ein bod ni'n pregethu yn gadarn ac yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, ond ein dymuniad yw dydyn ni ddim eisiau gweld Cymru'n cael ei condemnio, dydyn ni ddim eisiau gweld yn colli allan i ni am gweld iachawdwriaeth. Rhaid i weision yr arglwydd fod yn ffyddlon i'w galwedigaeth a phregethu yr holl efengyl. A rhaid pregethu yn erbyn gau athrawiaeth. Ond nid yw hyn yn golygu nad oes baich gennym am y sawl sydd yn ein herbyn. Betawn ni'n meddwl heddi am faint, mae hwn yn brawf i ni heddi yn diwedd, o sil i sil. A dyn ni'n gallu dychmygu
y daw rhywrai i ymuno gyda ni yn ein hoedfaw ni, rhyw brynhawn sul? Pwy o Gymru fydde eisiau dod i'r oedfa yma? Ond i ni'n credu mewn syfraniaeth Duw, fe all weithio a dod yna'n gweddi ni, bob cwr gweddi miso ni'n cael drws nesaf. Ac i ni'n gweddio fyna'n dair, bob mis ac yn ystod yr wythnos, ac fan hyn ar y sil yn ein hoedfawn. Na fydde di'n dod â pobl i fewn, a ni'n credu y galle. Ond i ni'n gwybod beth yw natur dyn, na fydden nhw'n dod. Pa fath o lefydd fydden nhw eisiau mynd? Llefydd lle bydd y pregethu chydig bach yn haws ac yn falle'n dywelach. Mi eisiau codi llais gormod. A lle fydd y neges ddim yn argyhoeddi, a bod y canu fod y tonau fwy cyflym, a bod ni'n gallu sgipio ambell i gwrdd heb i neb gwyno. Os dim ots os yw'r sil yn mynd heb a ni ddim wedi bod o gwbl. A fydd neb yn edrych ar ni yn rhyfedd os ych chi wedi bod i rywle ar nos Wener, ar nos Sadwrn, a bod gyda chi gur pen ar y dydd sil, a bod chi ddim yn gallu dod. Dyna math o lefydd falle, ond yn sicr, a fydden nhw eisiau dod i rywle fel hyn. Ond beth ydyn ni'n mynd i ddweud? Ydyn ni'n mynd i ddweud, mae'r pobl ma'n ofnadw ac mae'r hyn yn erchill. A dyna beth dweud Paul. A oedd Paul an at yr Iddewon dweud, eich chi'n heiddi condemniad. Ydyn, maen nhw'n heiddi condemniad. Ond a yw Paul eisiau dyn nhw cael eu condemnio? Nag yw. Ac ein baich ni yw hyn. Nad yw'r Cymru. Faint 40,000 o Gymru Cymraeg yn byw yn ein prif ddinas ni. A ble maen nhw? Sicr dim awydd i fod fan hyn. Faint o'r ein sy'n grefyddol? Rhai llawer efallai, dwi'n yn gwybod. A dyn nhw eisiau bod fan hyn? Na pam, dyn nhw ddim eisiau'r efengil. Dyn nhw ddim eisiau'r efengil yn ôl yr ysgrythyr ta beth. Ond mae dal rhaid pregethu yn erbyn gau athrawedd. Fe allech chi ddweud, wel, bydde fe chydig bach yn haws i gael cynulleidfa, pethau chi ddim yn pregethu yn erbyn y math yma o ddoliad. Mor aml. Dych chi'n credu hynny? Chi'n mynd i darllen yr ysgrythyr felly. Mi roedd Paul o fewn adnodau hyn yn dweud beth oedd y broblem. Ond fe nath e bwysleisio i'r rhain, fe dwedodd e, mae gen i faich drostoch chi. Mae'r rhaid i fi bregethu pethau caled, mae gen i faich drostoch chi. Roedd ei galon yn torri drostynt. Heddi, nid ydyn ni'n gwynebu gau athrawedd, sawl ffordd o gau athrawedd. Gafon ni yn y gynhadledd ychydig wythnosau yn ôl do, a fe gafon ni sôn am y gwahanol fath o gau athrawedd sydd i fod, sydd ddim i fod, sydd yn bodoli. Ac roedd na lot, roedd na bentwr, roedd na gymaint ohonyn nhw. Ac mae rhaid i'r pregethwr i gyfeirio a rhybuddio am bob un, falle'n bob un, bob sil. Ond mae'n gorfod dod fe mewn pan. Mae rhaid chi sylweddoli, mae yna gymaint o bethau sydd yn tynnu ffwrdd o'r efengil. Ac os oes yna rhywbeth sydd yn tynnu ffwrdd o'r efengil, fe fydd y broffes mae'r person yn ei wneud, siŵr o fod, os yw ar sail gau athrawedd, fyddan nhw ddim wir yn credu. Ac felly mae'n bwysig. I ni'n gweld gymaint o gau athrawedd o'n cwmpas ni. Ac i ni'n gweld rai sy'n hyrwyddo hyn mewn modd brwdfrydig. I ni'n gweld y rai sydd yn mynd i'r pwlpidau. Ac maen nhw'n hyrwyddo gau athrawiaeth. Beth yw un o'r prif gau athrawiaethau sydd heddi? A falle'r un o'r rai mwyaf niweidiol tybiwn ni mae hyn yw addoliad ysgafn. Byddwch chi'n meddwl, na'r rhyfedd. Pam addoliad ysgafn? Y choruses yma sydd yn cael eu canu. A'r tonau ysgafn yma. Chi'n meddwl, hwnna'n un o'r gau athrawiaethau mwyaf peryglus? A'r ysgamder sydd yn dod mewn i'r addoliad. Mae'n swnio'n rhyfedd bod chi'n dweud hynny, ond onid yw yn beryglus. A does dim amser i ymelaethu llawer fan hyn, ond mae'r addoliad ysgam yn aml iawn, bob tro yn mynd llaw yn llaw na beth, a bywyd o fydolrwydd, ac mae'n mynd llaw yn llaw hefyd, a gau athrawiaeth ymhellach draw, diffyg dealltwriaeth o'r gwirionedd. Ac mae'n adlewyrchiad o'r hyn i chi'n ei gredu. Fe fyddwch chi'n canu ac yn addoli yr hyn i chi'n ei gredu. A'r modd i chi'n addoli yn adlewyrchiad o'ch dealltwriaeth chi. Ac os yw yn ysgam, fe fydd yn adlewyrchiad mae dealltwriaeth ysgam sydd ganddo chi. Nad ydych chi wedi deall beth yw pechod. Nad ydych chi wedi deall sancteiddrwydd Duw a thragwyddoldeb a goblygiadau y groes. Ond fe fyddwch chi'n gwybod am bechod ac yn gwybod am y groes, ond fi dim gwir dealltwriaeth na. Ond bod rhaid i ni bregethu ac yn gadarn yn erbyn y pethau hyn,
Ac bod rhaid i ni sefyll yn gadarn yn erbyn yr rhai sydd yn hyrwyddo'r pethau hyn. Eto i gyd ein dymuniad yw y byddant yn dod i weld y gwirionedd. I ni'n cael ein cyhuddo fod yn galed. Dim allan ni ddim dweud sawl gwaith mae hwnna wedi cael ei daflu tuag ato ni. Chi'n galed, i chi'n gul, mynd dros ben llestri. A bydde Paul wedi cael yr un math o beth o'n i bydde fe. Ond ein dymuniad ni dal yw hyn, y byddant yn dod i weld y gwir, y byddant yn edifar. Nid ydym yn dymuno gweld neb yn cael ei twyllo. Felly'r defnyddio geiriau Paul i ddisgrifio'n cylonau heddiw wrth i ni edrych ar y gyflwr y wlad dros Gymru gyfan. O frodyr, gwir ewyllus ein calon, angweddi ar ddiw dros Israel neu dros Gymru sydd beth iachawdwriaeth. Dyna'n dymuniad ni. Y capeli fan hyn, fan draw dros y lle, falle nawr sydd yn neidio lan y lawr ac yn llawn bydolrwydd ac efallai mynd gatre ac yn torri'r sabodd ac yn wneud pethau ac yn mynd yn gwbl groes i'r efengil ac yn y blaen. Beth i ni'n dweud? Ni'n pregethu yn erbyn rhain yn dydyn? Yn sicr i ni'n pregethu yn ei herbyn nhw. Ond ein dymuniad ni, na fyddant yn edifar ac yn dod i gredu. Dyna'n dymuniad ni. Dydyn ni ddim yn cysau'r pobl yma. Dydyn ni ddim yn mynd yn grac, yn gas yn erbyn nhw fel pobl. Ond ein baich ni yw yr un faich am yr rhai sydd yn ddi-gapel. Yr rhai sydd yn llawn anfoesoldeb ac yn llawn bydolrwydd, ac yn llawn yr hunan, yr rhai sydd yn ffyrnig yn erbyn crefydd, dydwch, yr rhai sydd yn hybu esblygiad ac yn y blaen. Yr rhain i gyd, ein gweddi am baich dros rhain yw iachawdwriaeth, ond mae'r rhaid pregethu yn ei herbyn nhw. Ond y gobeith yw bod ni'n gallu dangos rhywbeth, a byddai'r rhain dweud ydych chi ddim yn dangos ydy gan aml efallai, ond i ddangos y baich yma, frodyr, gwir ewyllus yng nghalon, am gweddi drosoch chi sydd iachawdwriaeth. Ein dymuniad yw am ddydd pan ddaw yr ysbryd glân i lawr i agor llygaid y deillion i weld rhyfeddodau'r efengil. Ymhlith y crefyddol yr efengilwyr, chi sydd fan hyn, efallai rhai sydd yn proffesu crefydd, rhai sydd yn proffesu eich bod chi hyd yn oed wedi cael eich aileni. Os nad wedi deall yr efengil, os nad ydych chi wedi profi gwir iachawdwriaeth, ein gweddi yw y byddwch yn dod i brofiad. Sut fedrwn ni ddweud y gwahaniaeth? Wel, wrth ei ffrwyth, wrth eich bywyd chi. I ni'n gallu dweud, mae yna ddirnadaeth yn cael ei roi, dydyn ni ddim yn gallu dweud i sicrwydd, ond wrth ei ffrwyth. Pan nad yw ffrwyth, pan welwn yr eglwys yn byw yn ôl canllawiau'r ysgrythyr, yn dangos ffrwythau addas i edifeirwch, ei bod wedi gweld ei pechod. Mae mor syml â hynny. Ffrwyth edifeirwch yw bod nhw wedi deall pechod. Ac os nhw wedi gweld eu pechod, mae'r ysbryd glân di agor eu llygaid i weld eu pechod. Ac mae hynny'n arwain at gwir iachawdwriaeth. Y broblem heddiw, mae yna broffes lle nad oes profiad o weld pechod. A dyna oedd problem y Phariseaid. Doedden nhw ddim wedi gweld eu pechod. Ac felly roedd popeth am eu crefydd yn ffals. Ac felly ein gweddi ni fan hyn, ac i ni'n dweud wrth edrych o gwmpas, a meddwl am rhai falle sydd yn gwrando ar y we, fod na rhai sydd yn gwneud proffes, ond sydd heb ddeall. Ac na fyddwch chi yn dangos ffrwythau edifeirwch. Gadewch ni symud ymlaen i'r broblem. Ni wedi gweld beth o baich Paul. Yr oedd baich Paul yn un real iawn. Yr oedd e'n torri ei galon dros yr Iddewon. Bron iawn allech chi ddweud, roedden nhw mor agos. Dyna beth oedd yn gweld. Allen ni ddychmygu beth oedd yn mynd i'r gwely a byddai'r dagren llifo. Mi roedd yn gweld mae'r Iddewon roedden ni gyda nhw. Roedden nhw mor agos pobl Dduw. Yr oedd Duw wedi rhoi iddyn nhw gair Duw, y proffwydi ac yn y blaen. Ac roedden nhw mor agos. Roedd y Meseia wedi dod at yr Iddewon. Roedden nhw'n gallu gyffwrdd ond roedden nhw ddim wedi deall. Ond nid dyna yw'n sefyllfa ni fan hyn. Mae yna rhai ohonoch chi sydd mor agos. O chi dal ddim wedi deall. Chi dal ddim wedi weld Ni wedi gweld y modd caredig y mae yn disgrifio'r Iddewon. Mae e'n dod atyn nhw ac mae e'n cyfeirio atyn nhw yn y ffordd fwyaf caredig y gallai. O frodyr i ddechrau. Ond yna mae e'n symud ymlaen i roi'r darlun cywir o'i cyflwr. Mae'n disgrifio hwy yn y modd mwyaf cadarnhaol sydd yn bosib, ond
dal i ddweud I chi'n dod yn fyr. Adnod 2, canis yr wyf fi yn dyst iddynt fod ganddynt sel diw. Trio meddwl sut allai ddweud hyn mor garedig ag allai. Yn siarad ar Iddewon, mi rwyf yn feichus drostoch chi, dwi'n torri'n halon drostoch chi, ac mae ganddoch chi sel tuag at Dduw. Ac allan ni ddweud fan hyn, I ni'n feichus dros rai ohonoch chi, eich bod chi'n dod i'r cwrdd. Mae'n rhyfeddol, yn enwedig y cwrdd prynhawn, dyma'r slot gweitha posib yn y prynhawn. Newid cael cinio dy Sul, chi wedi cael bore oedfa nos, a bydd y rhai yn meddwl, pam sy'n rai fi ddo fan hyn? A mae'r ffaith bod chi yma hyd yn oed yn rhyfeddol. Ac felly allai Paul bron iawn dweud, fel ni'n gallu dweud heddi, I chi mor agos, mae'n anhygol. Am bai chi yw byddwch chi'n dod I ddeall, ond I chi dal ddim wedi deall. I chi'n dal I ddod i'r oedfa yn y brynhawn, ac I chi'n cael tair oedfa ar y Sul. Paul yn dweud I chi'n selog dros Dduw, efallai bod rhai nhw chi sydd heb ddeall eto, I chi'n selog, efallai bod rhai yma hyd yn oed yn rhoi tractiau allan ac yn tystiolaethu eich ffrindiau chi yn yr ysgol, yn y coleg, yn y gwaith. Ac I chi'n selog tuag at Dduw. Dyna be mae Paul yn cyfeirio at yr Iddewon. Ac roedd Paul fel nhw cyn ei droedigaeth, roedd Paul yn llawn sel, yn doedd e. Roedd Paul mor selog roedd e'n fodlon lladd, neu trefnu y byddai rhai'n cael ei lladd, a oedd yn elynion i'w ffydd e. Dyna pa mor selog oedd e. Sa'n credu allwch chi gael rhywun mwy selog tuag at Dduw na Paul. Ond y broblem oedd, canis yr wyf yn dyst iddynt fod ganddynt sel Duw, eithir nid ar ôl gwybodaeth. A dyma'r broblem. Gellir bod yn selog tuag at unrhyw beth, ond os nad yw tuag at yr hyn sydd yn dda ac yn iawn y gwirionedd, yna ofer yw'r cyfan. Roedd ei sel yn seliedig ar ei dallineb. Dyma oedd problem yr Iddewon. Roedd Paul yn deall, achos oedd wedi bod neu hunan. Roedd e'n dweud, dydych chi ddim yn gallu gweld. Dydych chi ddim yn deall. Chi'n llawn crefydd, ond chi ddim yn gallu gweld. Chi'n ddall, ond chi'n llawn sel yn seliedig ar eich dallineb. Roedden nhw'n selog tuag at eu traddodiadau tadau nhw. Nid yr ysgrythyr, nid gair Duw fel ag yr oedd e, ond dehongliad dyn o air Duw. Roedden nhw'n selog tuag at beth roedd dynion doedd ddim wedi deall, wedi creu cyfres o reolau, wedi creu crefydd, fel crefydd yr byd. Dyn yn creu crefydd, ond roedd yr Iddewon wedi creu eu crefydd nhw ar sail gair Duw, sydd yn neud yn fwy brawychus. Sydd yn neud yn debyg iawn I ni yma yng Nghymru. I ni yng Nghymru wedi creu crefydd ar sail y Beibl, sydd ddim yn grefydd iawn. Sydd wedi gadael allan yr Efengil. Ac y mae crefydd Cymru bellach wedi gadael allan y gwir Efengil. A beth sydd fwy brawychus yw yr darlun Efengyledd yng Nghymru bellach ac yn y wlad, y gwledydd cyfagos a dros y moroedd, mae yna elfen o'r byd Efengyledd sydd wedi creu Efengil newydd. Ond mae'n mor debyg ar bapur. Fe gwneithant yr Iddewon yma, eu hathraweithau, a'i gofyniadau, eu hunan I fyny. Cawsant bob cyfle I ddeall. Mae Paul yn gwybod, fe gawsant hwy y cyfle I ddeall, I weld y gwirionedd. Nhw oedd y bobl dewisiedig. Hwy oedd pobl Dduw. Nhw gafodd y gyfraith. Nhw gafodd y proffwydi. Iddyn nhw y dath y Meseia ei hun. Ac eto fe wrthodon nhw gredu. Cawsant y fraint o weld yr holl brawf. Diamheuol mae Iesu Grist oedd mab Duw. Fe gafodd y Pharisëaid, fe gafodd yr ysgrifenyddion, fe gafodd yr Iddewon, y prawf diamheuol mae Iesu Grist oedd mab Duw. Does dim cwestiwn am y peth. Mae'n amhosibl iddo fe fod yn unrhyw un arall. Rhaid mai mab Duw oedd Iesu Grist, ond roedd sel yr Iddewon tuag at wybodaeth o'r gyfraith, ac roedden nhw'n llawn sel, a fe roedden nhw'n holl bwyslais eu crefydd nhw ar y gyfraith. Achos o Duw wedi rhoi y gyfraith i'r Iddewon. Ond y broblem oedd, nid oedden nhw'n deall beth oedd y gyfraith. Gwneithant eu holl grefydd yn seiliedig ar y wybodaeth ffals yma oedd ganddyn nhw. Gwybodaeth ddall. Ydych chi'n gwybod pam rhoddodd Duw y gyfraith i'r Iddewon?
Chi'n credu mai mwyn i'r Iddewon wybod sut I fyw oedd e? Chos dyna beth oedd yr Iddewon yn meddwl. Pan gawson nhw'r gyfraith, mi roedd yr Iddewon yn meddwl, nhw oedd pobl dewisiedig Duw. Mae Duw wedi rhoi y gyfraith I ni, dyma sut I ni'n byw. Ac I ni'n mynd I greu ein rheolau ni ar sut I ni'n mynd I addoli Duw a sut I fyw. A dyna beth o'n nhw'n meddwl. Doedden nhw ddim yn deall beth oedd man cychwyn y gyfraith. Doedden nhw ddim yn deall I bwrpas. Doedden nhw ddim yn deall mai pwrpas y gyfraith oedd I ddangos I ni ein pechod. Roedden nhw yn credu ei fod o fewn ei gallu, o fewn cyrraedd, iddyn nhw I gadw'r gyfraith. Ac reit o'r cychwyn, roedd yr Iddewon yma'n meddwl fe fedrwn ni greu y rheolau mwyn cadw'r gyfraith, mwyn plesio Duw. Ac dyna oedd canrifoedd o grefydd ac dal I fod. Roedd eu crefydd nhw yn gyfres o reolau I blesio Duw. Nid oeddent wedi gweld difrifoldeb eu pechod. Doedden nhw ddim wedi deall eu natur eu hunan. Doedden nhw ddim wedi gweld cyflwr yr enaid. Neu fe fydden nhw wedi deall doedd e ddim yn bosib iddyn nhw gadw cyfraith Duw. Dyw e ddim yn bosib I neb I gadw cyfraith Duw. Does dim modd plesio Duw. Mae'n amhosib I ni gadw ddigon o reolau I blesio Duw. Fedrwn ni ddim gwella ein hunan mwyn cyrraedd y nefoedd. Dyw e ddim yn bosib, ond roedd yr Iddewon o'r cychwyn, yr holl freintiau gawson nhw, doedden nhw ddim wedi deall beth oedd pwrpas y gyfraith. A pam hynny, doedden nhw ddim wedi gweld eu pechod. Pan welsant y gyfraith, roedden nhw'n credu nawr fe fedrwn ni blesio Duw. Pwrpas y gyfraith yw I ddangos I ni ein methiant a'n hangen. Ac hefyd mae hwn yn adlewyrchiad doedden nhw ddim yn deall natur Duw ei hun. Doedden nhw ddim wedi deall ei berson, ei briodoleddau. Roedd ganddyn nhw rhywfaint o'n nhw wedi deall yn yr ysgrythyr, ond yn y diwedd roedd ei diffyg, roedd ei dallineb wedi peri iddyn nhw methu gweld mawredd Duw a sancteiddrwydd Duw. Ac felly aeth I crefydd nhw ar chwal. Doedd dim ymgyffred o sancteiddrwydd perffaith Duw ac hefyd ein safle ni yng ngoleuni hyn. Ni ddeallant rheidrwydd y tad I anfon ei fab I gadw'r gyfraith. Doedden nhw ddim yn meddwl am Meseia yn dod I gadw'r gyfraith ein mwyn ni, yn ein lle ni. Doedden nhw ddim yn dweud hynny, gan yr oedden nhw'n credu ni'n gallu cadw'r gyfraith. Ac felly, pan o'n nhw'n clywed am y Meseia, doedden nhw ddim yn disgwyl Meseia I ddod I gadw'r gyfraith iddyn nhw. Roedden nhw'n disgwyl Meseia oedd yn mynd I arwen nhw I frwydr ac I fod yn genedl gref ac I fynd o nerth I nerth. A mae'r cyfan yn dod nôl I doedden nhw ddim wedi deall y gyfraith. Mae'r holl grefydd, mae holl hanes cenedl wedi mynd ar chwal oherwydd doedden nhw ddim wedi deall pam rhoddodd Duw y gyfraith I Israel. Ac maen nhw wedi mynd ar chwal ers hynny. Ac felly pan ddaeth Iesu Grist, nid oedd Iesu Grist yr hyn yr oedden nhw yn ei ddisgwyl. Methant y ffaith I Grist gadw'r ddeddf yn ei fywyd ar y ddaear. Chi'n gwybod pan oedd Iesu Grist yn byw yn ei plith nhw ac yn gwneud yr rhyfeddodau ac yn dysgu y bregeth ar y mynydd. Ac pan o'ch chi'n siarad gyda Iesu Grist, mi roedd perffeithrwydd yn dod allan ohono fe. Ac mi roedd sancteiddrwydd yn dod allan ohono fe. Ac mi roedd doethineb pur yn dod allan ohono fe. Ac pan oedd i'r Iddewon yn dod wyneb yn wyneb â fe, roedden nhw'n ei gysau a doedden nhw ddim yn ei ddeall a doedden nhw ddim yn gweld yr oedd Iesu Grist yn cyflawni'r ddeddf ym mhob ystyr y gair. Ni gellir darganfod yr un nam am Iesu Grist, ond doedden nhw'n methu gweld hyn. Roedd ei balchder nhw yn y rwystyr iddyn nhw a roedd hyn mor ganolog. Doedden nhw ddim yn ei weld roedd yna o'i blaen nhw, a doedden nhw ddim yn ei weld pam, achos ei pechod, achos ei balchder. Roedden nhw yn meddwl y gallan nhw fyw yn ddigon da I blesio Duw. Ac felly, doedden nhw ddim yn gweld dim byd. Doedden nhw ddim yn gweld bywyd prydferth yr Iesu. Perffeithrwydd. Doedden nhw ddim yn gallu weld Roedden nhw'n edrych arno fe fel dyn drwg hyd yn oed. Roedden nhw yn benderfynol mai dyn drwg oedd yr Iesu. Un i'w ladd. Roedd yn berygl. Roedden nhw'n gysau pam achos doedden nhw ddim wedi gweld eu pechod a ddim wedi gweld beth oedd pwrpas y gyfraith.
Felly pan ni'n dweud i chi'n gallu gwneud camgymeriad ar un peth bach, peidiwch â meddwl fod un peth bach yn beth bach. Mae un peth bach sydd yn ganolog i'r efengil yn gallu peri nad ydych chi yn blentyn I Dduw. Mae cenedl gyfan wedi cholli ddi. Heb I ddeall e. Felly peidiwch chi a meddwl bod chi'n uwch na hynny. O, dwi wedi dod I Capel Efengiledd, a dwi wedi bod yn dod, a dwi wedi clywed yn ffordd iachawdwriaeth, a dwi'n gwybod yr efengil, ac I chi yn. Ond ydych chi wedi profi'r efengil? Yw ffrwythau addas I edifeirwch I weld? Yw yna? Mae rhaid I ni'n ein siŵr ein bod ni'n deall. Achos os nad ydyn ni'n deall y pethau yna, mae popeth ar chwal. Dyma pam rhaid gweddio, o Dduw gryslon, agor llygaid fy enaid I weld fy angen am waredwr. Dyna beth yw'r efengil, dyna lle ni'n dechrau, dyna beth sy'n syml. Mae'n syml, o Dduw gryslon, agor llygaid fy enaid I beth, I ddeall popeth am grefydd. Na, agor llygaid fy enaid I weld fy angen am waredwr. Dyna beth oedd yr Iddewon ddim yn I ddeall. Doedden nhw ddim yn credu bod angen gwaredwr ar yr enaid. Gwaredwr iddyn nhw oedd milwr mawr, cryf ar gefn ceffyl, ac yn mynd I fynd nhw I frwydr, ac mynd I arwen nhw I fuddugoliaethau. Dyna beth o'n nhw'n I ddisgwyl, ond yr angen sydd arno ni heddi, yr un peth ar Iddewon, o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid, I mi weld fy mhechod. Dyna'ch angen chi heddi, I chi weld eich pechod. Os I chi wedi gweld eich pechod, yna dyna I chi'r fan cychwyn pwysica. I chi wedyn wedi cael y profiad fwyaf hanfodol sydd yn arwain chi at yr efengil. Ac mae'n gymaint o help trwy gydol bywyd y Cristion. Os I chi wedi gweld eich pechod, ni fyddwch chi'n falch. Neu ddylech chi ddim fod. Achos chi wedi gweld eich pechod. Os yw'r ysbryd glân di agor llygaid yr enaid I weld eich angen. Mae'n hawdd bod yn grefyddol, ond yw e? Mae'r rhai'n hoffi bod yn grefyddol, rhai ddim yn hoffi bod yn grefyddol. Mae'n dibynnu ar y personoliaeth. Ond nid crefydd sydd yn achub. Mae'n hawdd bod yn grefyddol. Mae'n hawdd hyd yn oed bod yn efengylaidd. Os ych chi wedi cael eich magu ar aelwyd efengyledd, mae'n ddigon hawdd I ffeindio'ch ffordd yn cario'r peth ymlaen. Ond os nad ydyn ni wedi gweld ein pechod, yna fyddwn ni ddim yn deall dim byd arall. Fydd dim o'r efengil yn ei synwyr. Fyddwch chi'n gallu ateb y cwestiwn ar bapur ac yn eich pen, ond fydd e ddim yn brofiad I chi. Rhaid I chi wedi gweld pa mor frwnt I chi. Rhaid I chi fod wedi gweld pa mor eog I chi'n heiddi colledigaeth. A be fydd yn digwydd yw hyn, fe fyddwn ni'n gwneud fel yr Iddewon, yn gwneud ein crefydd yn rhywbeth allanol, gweledol. Dibynnwn ar yr hyn y gall dyn ei weld. Fe fydd ein crefydd ni'n gyfres o reolau I ni'n ei chadw. Ac efallai fyddwn ni'n dod i'r pwynt fe fyddwn ni'n gorbwysleisio agweddau o'n crefydd mwyn perswadio eraill bod ein crefydd ni'n real. Dyna beth oedd yr Iddewon yn ei wneud. Fe aeth eu crefydd nhw'n grefydd allanol. Ac yna'n gorbwysleisio agweddau o'r grefydd allanol. Ond nid yw hwnna'n debyg i'r byd efengyledd. Mewn rhai meysydd, fe gewch chi rhai sydd yn gorbwysleisio pethau allanol I ni'n wneud. Mae pethau allanol yn bwysig, mae'n arwydd o ffrwythau edifeirwch. Ond pan y mae dibyniaeth arnyn nhw? Pan I ni'n gwneud pethau mwyn perswadio ni'n hunan ac eraill ein bod ni'n Gristnogion, yna mae'n rhoi ni'n yr un cwch ar Iddewon. Crefydd allanol. Ond mae Paul yn garedig ac yn gadarn. Ac mae'n dweud mor selog ydych chi Iddewon, I chi'n bell ohoni. Chi wedi dod yn fyr o goniant Duw. A dyna'n sefyllfa ni yma yng Nghymru. Mor selog y mae rhai. Mor grefyddol. Mor wybodus. Nid ar yr efengil yw'r wybodaeth. A sut I ni'n gallu dweud hynny? Doe'r ffrwythau ddim I weld. Does dim llawer o ffrwythau I weld yn ein gwlad ni bellach. Wel, am hwn yn fer I orffen. Bywyd yng Crist. Dywed yn eglur.
nad oeddent wedi deall, yn adnod 3 gwrandewch a beth mae Paul yn ei ddweud, canis hwy'n twy, heb wybod cyfiawnder Duw, ac yn ceisio gosod ei cyfiawnder ei hunain, nid ymostyngasant i gyfiawnder Duw. Mae'n ei ddweud yn eitha plaener bod ei ddweud yn yr adnod gyntaf, a'r ail sut mae'n torri galon amdanyn nhw, mae'n feichus dros a mae'n dymuno iachawdwriaeth, mae'n dweud, dydych chi ddim wedi deall. Heb wybod cyfiawnder Duw, a be maen nhw'n wneud, ac oherwydd hynny, yn ceisio gosod ei cyfiawnder ei hunan, ac nid ymostyngasant i gyfiawnder Duw, i chi'n gwrthod plygu i'r Efengil, ac i chi'n gwrthod gwrando ar air Duw, ac i chi yna'n gwneud eich crefydd eich hunan. Dyna be mae'n ei ddweud. Roedd y tad wedi trefnu'r cyfan o gychwyn yr Hen Testament, cyn llunio'r byd hyd yn oed, trefnwyd ffordd i ddelio â'r broblem, ond ni ddeallodd yr Iddewon. Reit o ddechrau'r Beibl yn Genesis, i ni'n gweld mae'r broblem i'w weld, ond oedd yr Iddewon ddim yn ei ddeall a dydy pobl Cymru ddim yn ei weld heddi. A beth yw'r broblem? Pechod. Dyma'r broblem. Nid bod yn ddrwg ac yn ddyreidus yw pechod. Mae pechod yn ei condemnio'r enaid am dragwyddoldeb. Mae pechod yn taflu'r enaid i effern am dragwyddoldeb. Dyna pa mor ddifrifol yw pechod. Ac reit o Genesis, drwy gydol yr ysgrythur hyd datgyddiad, mae'r Efengil yn cael ei gyhoeddi. Mae pechod yw'r broblem. Mae pechod yn atal dyn rhag cadw cyfraith Duw. Fedrwn ni ddim byw ddigon da i fynd i'r nefoedd. Reit o'r cychwyn. Ac reit yn y cychwyn, y mae Genesis, y mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, y byddai Duw yn anfon ei fab i farw ar y groes, i ddelio â phechod. Fe gynllunio Duw ffordd. Y byddai'n darparu cyfiawnder ar ein cyferni. Ac nid oedd ei hymdrechion pitw nhw na ni yn ddigon da o bellfor, a does dim od sawl cyfraith a ddyfeisiwn, neu sawl rheol i ni'n ei chadw, i ni dal yn mynd i ddod yn fyr o safon yr Efengil, o safon Duw, ond dyma yw yr Efengil. Fe drefnodd y tad i un, ei fab, ei unig anedig fab, i ddod i'r byd, a fyddai yn cadw'r gyfraith yn ein lle. Dyma yw'r Efengil, dyma oedd y broblem. Doedd yr Iddewon ddim yn ei ddeall i chi wedi cael y gyfraith i ddangos i chi eich pechod. Y broblem yw eich pechod. Fedrwch chi ddim cadw'r gyfraith, i ni am i chi weld eich pechod. Fe fydda i, dwedodd y tad, yn anfon fy mab i gadw'r gyfraith yn eich lle. Fe fydd e'n byw bywyd perffaith yn eich lle. Dyna yw neges y Beibl, o Genesis i ddatguddiad. Fe fydd un yn cyflawni'r cyfan oedd ei hangen. Does dim modd i ni gadw'r gyfraith mewn unrhyw ffordd, ond mae Iesu Grist yn cadw'r cyfan. Fe fodlonodd Iesu Grist y tad trwy fyw bywyd perffaith, a hynny yn ei lle ni. Adnod 4. I newydd arllen adnod 1, 2, 3, ac mae yn gwbl rhesymegol i adnod 4. Beth mae adnod 4 yn dweud? Canis Crist yw diwedd y ddeddf cyfiawnder i bob un sy'n credu. Iesu Grist yw'r ateb, ond fe wrthododd yr Iddewon ymostwng i hyn oherwydd ei balchder. Pam? Roedden nhw'n credu y gallan nhw wneud y cyfan yn ein nerth eu hunan. Roedden nhw yn credu mae'r gyfraith sy'n bwysig ac i ni'n gallu cadw'r gyfraith, ac os gadw'n ni fwy o'r gyfraith ac gwneud rheolau fwy llym, yna fe fyddwn ni'n mynd i'r nefoedd. Doedden nhw ddim wedi deall, fedrwch chi ddim cadw un cyfraith. Ond beth yw neges Paul? Fe gyflawnodd Iesu Grist y ddeddf. Fe yw diwedd y ddeddf. Ac oherwydd ein methiant ni i gadw'r ddeddf, beth nath Iesu Grist? Fe nath e ddiwedd i'r ddeddf. Beth yw hynny'n golygu? Fe ath e'r groes. Dath Iesu Grist yna pam dath e. Dyma yw'r gyfraith. Fe ath Iesu Grist i'r byd. Fe dath e'r byd i beth? I fyw bywyd perffaith. Pam? Rhaid i ni cael perfeithrwydd i fynd i'r nefoedd. Ac fedrwn ni ddim i wneud e. Mae'r gyfraith yn trial dangos hynny i ni. I ddangos i ni'n methiant. Felly fe dath Iesu Grist. Fe gymerodd e i fywyd e. I fyw bywyd perffaith. Mwyn darparu cyfiawnder ar ein cyferni. Ond yna, mae'r ddeddf. Os i ni'n torri'r ddeddf, mae'n rhaid cael cosb. Ac yr
rhaid i'r tad gosbi pechaduriaid. A beth nath Iesu Grist, fe ddath a gwneud diwedd i'r ddeddf, fe nath fynd i'r groes, ac ar y groes, fe gosbodd y tad, y mab, yn ein lle ni, fe gymerodd Iesu Grist ein cosb ni, yn ein lle ni. Crist yw diwedd y ddeddf, Crist yw popeth. Gai ofyn, a yw eich gobaith am fywyd tragwyddol yn seiliedig ar Iesu Grist yn llwyr? A yw eich crefydd yn gyfan gwbl ganolog am Iesu Grist? Dyma yw'r efengil, nid cyfres o bethau da yr ydym yn ni'n wneud, nid y ffaith fy mod i'n bod yn neis i'n cymdogion ni, neu mynd i'r capel neu canu amynau, dim byd o'r fath. Beth yw'r efengil? Iesu Grist, ac wedi ei groes hoelio yn fy lle fi. Nid cyfres o seremoniau i blesio Duw, gwir grefydd. Yw Duw yn ymostwng atom ni, a Duw yn darparu ffordd i ni ei gyrraedd ef. Oherwydd ein pechod, ni allwn blesio Duw mewn unrhyw ffordd. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi dod i'r man hynny, lle chi wedi sylweddoli, fedra i ddim plesio Duw? Fedra i ddim. Dydw i ddim yn gallu gwella fy hunan ddigon. Dwi wedi trio a trio a trio. Chi'n gwybod beth? Os ydych chi wedi dod i'r man hynny llawen hewch, achos rhaid i chi ddod fyna, rhaid i chi ddod i'r pwynt, mae pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Dyna yw fy natur, dwi'n frwnt, dwi'n ddeuog. Fedrwn ni ddim plesio Duw mewn unrhyw ffordd, ond fe ddarparodd y tad ei fab ar ein cyfer ni, anfonodd ef Iesu Grist. Mae e hyd yn oed yn yr adnod yma'n dweud sut gall hyn fod yn eiddo i ni. Canis Crist yw diwedd y ddeddf, cyfiawnder i bob un sy'n credu. Trwy ffydd. Trwy ffydd a chibol. Y sawl sydd yn credu yn Iesu Grist. Ei fod wedi maddau i chi eich pechod, ei fod chi golchi chi'n lan, bod chi wedi dod yn waglaw yn dweud, does dim byd gen i yn fy nwylo, does dim gweithredoedd da gen i, yr unig beth sydd gen i yw fy mhechod am brwnt ni, am rhagrydd, ac chi'n dod at droed y groes, a chi'n dod o'r o ffydd, dwi ddim hyd yn oed yn gallu credu, ac wrth ddod ato, mae'n rhoi ffydd i chi, ac mae'r baich yn dod oddi ar eich enaid, ac mae'n hoelio fe i'r groes, ac mae'n taflu fe mwy ffwrdd mor bell ac yw y dwyrain o'r gorllewin, ac mae'n rhoi heddwch yn eich enaid chi, ac heddwch cydwybod, ac heddwch a Duw. A mae'r rhodd o ffydd yn wyrth. Dyma be mae Paul yn dweud i gloi wrth y Philippiaid. Mae'n dweud yr un peth trwy'r ysgrythur, allwch chi ddewis unrhyw epistol, unrhyw ardal o'r Hen Testament newydd, os ble chi'n mynd, yr un yw'r neges. Ond dyma be dwedodd Paul wrth yr Rufeiniad ni newydd weld, dyma be mae'n dweud wrth y Philippiaid. Philippiaid 3:9. Ac ceir ynddo ef yn pwy Iesu Grist. Heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Dyna'r efengil i chi. Mae wedi ddeall e. Doedd yr Iddewon ddim wedi ddeall e. Beth oedd wedi gweld? Dwi wedi gweld fy mhechod. Dwi ddim yn gallu bodloni Duw. Ond mae Duw wedi anfon ei fab, ac mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan yn fy lle. Mae wedi cymryd y gosb yn fy lle, ac mae'n rhoi y ffydd i mi gredu hyd yn oed. Mae'r cyfan ohono fe. So ble ydych chi arni? A ydych chi fel yr Iddewon, ond yn Gymro neu'n Gymraes efengylaidd? Ac i chi wedi gwneud rhyw broffes cyfleus, ond mae'ch bywyd chi dal i bodloni'r hunan a phleserau, pa fynnag math o bleserau ydynt. Neu ydych chi wedi cael golwg ar eich pechod? Ac wrth i'r ysbryd glân agor eich llygaid i weld eich pechod, iddo dywys eich traed at y groes. A'ch bod chi wedi gweld Iesu Grist a'r hyn a wnaeth e drosto chi. A chi wybod be fydd yn brawf o hyn? I fod e wedi cymryd eich pechod i ffwrdd, a'i hoelio i'w groes. Fe fydd eich bywyd chi yn dangos ffrwythau edifeirwch. Fe fydd ei weld. Fyddwch chi am fyw i ogoneddu Duw
a'i fwynhau ef am byth. Ydych chi'n pwyso ar eich ymdrechion chi, ac felly'n gorbwysleisio agweddau mwyn perswadio chi ag eraill eich bod chi'n Gristion, neu ydych chi'n pwyso'n llwyr ac yn unig ar Iesu Grist. Chos dyna yw'r efengel. O na fyddwch chi fel yr Iddewon, canys hwynt hwy, heb wybod cyfiawnder Duw, ac yn ceisio gosod eu cyfiawnder ei hunan, nid ymostyngasant i gyfiawnder Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch i ti ei fod wedi cadw'r gyfraith yn ein lle. Iddo gymryd y gosb am ein methiant ni, ac ei fod yn rhoi yr rhodd o ffydd i ni gredu. I ni'n diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Helpa ni fyw ein bywydau yn bywydau o ddiolchgarwch. Terdyn plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Bech ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 213 ac hefyd 214. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd, pyr yn marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithio ei glod? Dyma gariad nad a'n angof tra fo nefoedd wen yn bod. 213 ac hefyd 214. Gwyn ni sefyll i'w chanu. Nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.